Hola, ¿qué tal amigos? Bienvenidos a Como en Casa. El día de hoy vamos a preparar un delicioso pollo a la florentina acompañado de vainita y zanahoria saltada. Empezamos nuestra receta usando 100 gramos de vainita. Cortamos nuestra vainita en corte sesgado. Terminado de cortar las vainitas, reservamos todo. También usaremos una zanahoria. Cortamos nuestras zanahorias en bastones y luego las reservamos. En una olla con agua hervida agregamos nuestra zanahoria en bastones. Agregamos también nuestras vainitas y añadimos una cucharada de sal. Tapamos y dejamos cocinar por 10 o 15 minutos máximo. Para nuestra receta usaremos 6 presas de pollo. Agregamos sal al gusto, comino al gusto y pimienta al gusto. Removemos integrando todos los ingredientes con las presas. En una sartén caliente agregamos una cierta cantidad de aceite vegetal. Dejamos calentar por unos segundos y ponemos a sellar nuestras presas de pollo. Una vez bien selladas, agregamos unos chorros de agua, un poquito de sal y una rama de hierbabuena. Tapamos y dejamos cocinar al vapor por alrededor de 15 minutos. Ya listas nuestras presas, reservamos y guardamos el jugo de pollo. Ponemos a hervir una cierta cantidad de agua. Usamos un manojo de espinaca ya lavada y la pasaremos por agua caliente por unos segundos. En una olla grande agregaremos una cucharada de margarina o mantequilla sin sal. Dejamos derretir nuestra margarina y agregamos 2 cucharadas grandes de harina sin preparar. Movemos constantemente hasta integrar todo. Agregamos 200 mililitros de leche evaporada y 200 mililitros de agua. Movemos constantemente hasta integrar todo. Añadimos 2 hojas de laurel. También agregamos 60 mililitros de vino blanco. Removemos constantemente hasta espesar. Una vez espesa, agregamos nuestro jugo de pollo ya reservado. Añadiremos 200 mililitros más de leche evaporada y removemos constantemente hasta dar un hervor. Reservamos nuestra salsa blanca y llevamos a colar todo. En una sartén agregamos nuestra salsa ya colada. Reincorporamos nuestras presas de pollo y agregamos toda nuestra espinaca. Si aún continúa espesa, para soltar nuestra salsa agregamos un poco más de leche. Integramos todo bien y agregaremos sal al gusto. En una sartén añadimos un poco de aceite vegetal. Salteamos nuestra vainita y zanahoria precocida. Agregamos sal al gusto e integramos todo. Ahora sí, ya listo todo, pasaremos a emplatar nuestro delicioso pollo a la florentina. Como opción lo puede acompañar con arroz blanco o como usted desee. Gracias por acompañarnos a preparar esta deliciosa receta. No olvides dejar tu comentario, nos vemos, hasta la próxima.